Okay. Nama utai ka diajar kitai pagi tu, nama utai ka di uh, padah ke kitai pagi tu, iya nya bejaku ke pasal mentoring. Okay, nama reti jaku nya? Reti jaku nya ngiring bala raban nuju ngagai pemansang atau ke mansang besai tuai. Bekeni ke kitai ngiring ke sida iya nyadi besai tuai. Bekeni ke kitai memuridkan sida iya. Amen. Amen. Haleluya. Leka jaku Tuhan ba bup Melakai nyebut, okay, ati generasi, leka jaku dia ati apai, aku nyebut generasi tuai. Okay, leka jaku dia ati apai ngagai anak, anak ngagai apai. Ok, lalu chara aku meda nya iya nya ati generasi ti ketuai. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Ati generasi ti ketuai mesti ibuh ke sida ti ke biak. Urapan Elijah deka datai. Enti enda, sumpah deka datai. Perati leka jaku nya. Ya nya paraphrase nya. Okey, leka jaku dia madah ati apai ngagai anak, anak ngagai apai reti nya generasi ti ketuai. Generasi ti ketuai ngagai generasi ke biak. Generasi ke biak ngagai sida ti ketuai. Reti nya begempung begulai enti enda enti sida iya begulai urapan nama Elijah deka datai. Enti enda begulai nama nyadi? Sumpah deka datai. Sumpah nama utai ke nama utai ke dipeda kitai ba rebak baru ke diatu. Nama utai ke nempuh sida iya diatu. Ya, nama utai ke nempuh rebak baru ke diatu. Kitai buka aja surat khabar, bacha aja kitai uh, berita nama utai nyadi ba sida iya. Okay. Ba sekula nama utai ti nyadi ba nembiak ti rumpas nembiak ba sekula. Ya, gangster mega bisi, ngerugul mega bisi, nama agi bully mega bisi. Bisi bully? Bisi. Ya, bisi. Okey. Lalu semua nya utai nya nya enda nyalah-nyalah baka ke sumpah. Ngelaban apai indai mega bisi. Tauka ngaga diri mega bisi. Ngaga diri bekeni ba mua apai indai manah, nadai apai indai enggau dia enu jeba enu betanduk. Amat enda? Bisi utai bansa nya? Mak rempit mega bisi. Ti udah iya belantak nya baru iya nemu. Nya enda nyalah nyabah nyalah baka ke sumpah. Ya. Amat enda? So nya alai nama beguna endal. Beguna nal kitai ti generasi ti ketuai iya ku nyadi orang ti pembimbing lalu kunchi mentoring tu atauka pematih ti mujur tu nama kunchi kitai okay mesti bisi prinsip baka pengajar mesti deka diajar lalu belajar amin. Amen. Semua ketuai house group enggau mandal iya, sida iya enda nyalah-nyalah pematih ba endur nya. Apai indai pematih ba ruang bilik. Nama jaku pematih? Ya, pelatih. Okey, pengajar. Okey, matih orang. Ukai matis iya, nya lain nya. Okey. Matih, ngering, ngangkat, nyungkak ke sida iya. Ya, jaku orang mentoring sida iya. Nama pengawa ti nombor satu, mesti bisi prinsip baka pengajar. Mesti deka diajar lalu belajar. Amin. Enggai nyadi pengajar tak terus nyadi pengajar. Enti enda diajar lalu enda belajar. Amat enda? Nama kebuah pastor kitai datai uh, ditu ba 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 musim tu? Laban sida ya, laban sida ya belajar. Sida ya belajar sebedau lebuh-lebuh sida ya pulai sida ya ngajar. Amat nak? Ka nyadi kitai ngajar bedau diajar? Ngai nyadi. So peransang kitai Ngagai bala ketuai house group, mandal iya semua kitai dalam pelayanan belajar. Ingin diajar. Amin. Laban enggai nyadi. Nya alai leka jaku Tuhan dia madah, kitai ngembuan ati ti baruh. A humble heart. Dikesemak ke jaku Tuhan, hati ati ti dikesemak ke baka nama? Ami. Ati ti ami. Ati ti ami deka alai benih tumbuh. Ya. Nombor dua, pengajar mesti bisi ati ngemaruhka diri. Amin. Amin. Tanya pastor dua iko tu nama utai dipelajar diajar ulih bala pensyarah dah. Okay. Bekeni ke leka jaku nya ulih tama ngagai sida ya. Now, leka jaku leka jaku Tuhan tu ukai baka ke dipelajar kitai ba school. School nya nambah ke buah runding kitai. Manah. Tang leka jaku tu bejaku ke pasal nambah kebuah runding enggau ngubah ati kitai. Sebut leka jaku ngubah ati. Laban ti semina nambahka buah runding aja ngasuh nuan bepenemu, ati enda berubah, enda pulai ke penguntung kitai. Pengidup kitai sebaka sehari tu, sebaka pegila, sebaka taun 2020. Amat enda? Sebaka nadai perubahan. Tang juluk kitai deka ngasuh kitai berubah. Kati sepia berubah? Okey, padah ngurus pia, berubah. Amin. So, ketiga, bisi penemu ba utai ti deka diajar iya. Bisi orang ninga laki jaku tu? Bisi nama tarik? Penemu ba utai ti deka diajar iya. Dinga tu, aku selalu nyebut, kitai selalu nyebut, tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Reti jaku nya, nama utai ka diajar kitai ngagai orang, enggai nyadi iya cherita aja tak tin kusung aja-aja dipadah. Kitai mesti madahka isi iya. Isi leka jaku Tuhan ti mai perubahan. Mai pengubah. Amin. Amin. Enggai nyadi mega kitai tak photostat enggau orang nah tu bagi enggau kita belajar ke diri empu. Diatu ga nyamai tak ngambi aja ba komputer sapa ti nemu nya photostat aja beri aja. Enda, kitai mesti nyedia ke ati kitai. Sebut leka jaku nyedia. Nyedia ke ati kitai, nyedia ke roh kitai ingat leka jaku tu. Ingat manah-manah, munsuh kitai enda ukai darah enggau dagin tang kuasa pemetang. Pengawa iya, iya endang enchuri, munuh, ngerusak. Iya enchuri. Leka jaku ti mai pengidup, leka jaku ti mai peransang, leka jaku ti mai masa depan ngagai kitai. Nya kuasa pemetang nya. Bisi orang ninga aku? Iya jilis deka meda kitai bisi pengidup. Iya jilis deka meda kitai tu bisi berekat. Iya jilis deka meda kitai tu bisi kaul. Tang Jesus meri kitai berekat, meri kitai kaul, meri kitai pengidup ti meruan. Amin. Amin. Nya alai leka jaku kitai nya. Anang ringan kitai meda. Oh, kitai house group pia, house group aja pia meh. Eh, sanu house group agi au. No. Kitai ti nyadi ketuai mesti nyediaka ati diri dia. Amin. Nya kitai nya kebuah kitai nekanka leka jaku belajar belajar belajar. Ya, nya kebuah kitai leka jaku ya ya leka jaku semak jaku Tuhan ba bup Proverb jaku um, jaku dalam uh, man uh, sharpen man. Reti nya mensia ngansah mensia. Kitai ngansah, kitai ngajar pangan diri. Amin. Kecuali kitai enggai diajar. Nama kebuah enggai diajar? Ati sumbung. Aku udah nemu. Aku enda ibuh ke orang. Okay. Tang leka jaku humble heart. Ngemaruhka diri. Ya, leka jaku dia kunci mentoring, pematih. Lebuh iya ngajar, mesti jelas, mesti terang. Anang ngulung ke leka jaku kitai. Nemu jaku jelas, nemu jaku terang. Enti iya putih sebut putih, enti iya dosa sebut dosa. Enti iya berekat sebut berekat. Ya, anang. Anang ku orang keluar ayat anang kerabu anang anang nama? Anang kerabul. Anang rembang ya. Anang nyalam ke ya. Atau ke nama anang ngena laka jaku silup. Anang ngena laka jaku round about. Tang sebut enti hitam hitam putih putih. Amen. Enti enda tau dikereja enda tau dikereja. Chunto, iya ke enda tau dikereja. Enti kitai udah enti kitai deka bebini anang begulai dulu. Nya hitam putih. Amat enda? Amen. Ngambika kitai diberekat. Nama agi hitam putih enti kita deka diberekat meri ngagai Tuhan. Anang anang nama? Anang ngerumpak. Nya hitam putih. Enti kita ngagai serega, ka ngagai serega, terima Jesus. Enti enda ngagai neraka, hitam putih. Hello, bisa orang ninga? Ya, munyi ko leka jaku pasal palan kemari. Ya, enti kita ka teguh dalam utai ke maya kita ditempuh utai. Ya, mayuh kita laban pengidup kita tu penuh enggau ditempuh utai amat enda. Ya, tempuh enggau penusah. Enti kita ka teguh ka liat nama pengawa kita unyam ke urat pengarap kita dalam baru kita enda ka iya tingkal Dan kayu nya enda mia techabut. Nama kebuah? Laban iya bisi urat ti dalam. Nya jaku sema. Amin. Amin. Tu beguna. Tiga iti batang ajal. Tiga iti batang ajal. Nombor satu. Ngajar. Okay, teaching. Ngajar jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan tu bejaku pasal mentoring tu beguna amai. Okay. Dinga, sapa ti patut nyadi mentoring? Apai ba ruang bilik, ketuai ba house group sida iya. Amen. Amen. Haleluya. Leka jaku tu ulih dikena dini-dini. Tu nyadika prinsip kitai. Okay. Nombor satu, cara nyediaka diri. Kitai mesti nemu nya anang tak padah ngurus pia, anang ngudah-ngudah ke iya. Ya. Anang ngudah-ngudah ke iya. Okey. Mesti nyediaka diri enggau betul. Nyediaka diri ngemai leka jaku Tuhan, megai leka jaku Tuhan, ukai semina jaku aja disediaka kitai, tang sebedau nyediaka jaku Tuhan nuan mesti nyediaka roh nuan. Reti jaku nya besampi. Amin. Kati sepia besampi? Besampi. Meri kaul kitai rapat enggau Tuhan. Kitai nuan ngabas diri empu enti nuan bisi nuan nemu diri empu. Ya, nuan ngabas diri empu. Enti kitai nemu Tuhan, aku mayuh enda pengelemi, datai ngagai Iya, minta ampun ngagai Iya. Amin. Tuhan kitai penuh enggau pengasih. Para ngurus piak, Tuhan kitai penuh enggau pengasih. Iya tau dikarap ngampun meresi nuchi pengidup kitai, ngupas pengidup kitai. Amin. Amen. Pastor mega mayuh pengelemi. Ya, tang tiap kali pastor datai ke mua, Tu sampi aku. Tuhan, aku enda layak megai jaku Nuan. Ya. Dalam pengelemi aku Tuhan, tuchi aku. Anang ngasuh leka jaku nya semina datai ari runding aku. Laban ti datai ngari runding aku nya terus ngagai runding. Tang ti iya datai ari Nuan Tuhan iya negu ngubah ati. Laban Tuhan aja ti nemu tiap iku bala kitai ba ruang bilik tu. Amat enda? Amat enda? Ya. Lalu prinsip tu menyadi dalam Tuhan, kitai ti megai jaku Tuhan. Know how to handle the word. Cara nuan megai iya, cara nuan nyediaka diri beguna. Okay? Amen. Amen. Nyediaka diri preparation nuan. Okay? Inah cigu ti biasa diri ke jari cigu. Okay, satu, dua, mayuh cikgu. Inah cikgu mega enti cikgu nak nyediaka teaching lesson sida iya pegila, nama ti ke rajal dah. Amai nak cikgu? Cikgu mega nyediaka teaching lesson. Inah cikgu Sunday school kitai nyediaka aku meda sida laban sama WhatsApp. Sanu, okay, nyediaka nama ti dajal pegila. Apatah lagi kitai megai jaku Tuhan. Amin. Ketuai bisi ninga aku. Amen. So ketua padah ngurus pia, ketuai anang malas. Ya. Kitai mesti nemu nyedia ke diri empu. Amen. Amen. Jaku Tuhan nama ngagai orang ti malas. Enggau ingal agi, nama jaku Tuhan ngagai orang ti malas? Anang makai. So kitai ti nemu pengamat leka jaku Tuhan. Isi dinga tu. Jaku Tuhan dikumbai kitai pengamat. Enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Amin. Jaku Tuhan dikumbai kitai meri pengidup. Enti kitai nemu pengidup, pengidup nya datai ngagai kitai. Amen. Jaku Tuhan dikesema kitai baka Baka cheremin, alai kitai nyeremin diri empu. Jaku Tuhan dikesema kitai baka ai. Jaku Tuhan dikesema ke kitai ulih ngeluruska pengidup kitai. Wow! Enti nya semua nya leka jaku Tuhan meri pemadas, meri pemanah ngagai ngagai aku, bekeni ke aku megai iya. Bekeni ke aku nyediaka diri empu. Serius. Kecuali nuan enda nemu kuasa jaku Tuhan. Enti nuan nemu kuasa jaku Tuhan, nuan nyediaka diri empu enggau serius. Amen. Bamat amat. Baka sida cikgu ti ngajar pegila, ya, kadang-kadang okay, nyu lawan sida ninduk ke diri empu, ya ga tumu dani pegila. Ka nyediaka lesson plan nya. Ya. Nombor dua, cara ngena bahan. Ya, cara kita ngena bahan. Dinga, jaku tu tajam baka lunga ti bemata dua. Bisi orang ninga aku? Baka nama? Baka duku, baka pedang ti bemata dua. Reti nya iya ngupas ati. Iya ngupas pengidup. Ya. So bekeni ke kitai ngena ngena bahan ke diberi Tuhan nya ngagai kitai. Ngena leka jaku nya. Bekeni ke kitai ngena nya. Pegai iya manah-manah. Anang salah guna. Amin. Anang nama tadi? Anang salah guna. Anang cuba-cuba menafsil ke jaku Tuhan ke diri empu. Tang tafsil nitih ke nama leka jaku Tuhan. Bekeni kitai nafsil ke iya, kitai manding iya siti leka jaku ya. Okey. Kitai kitai manding ke enggau leka jaku ti ke bukai. Amin. Amin. Haleluya. So nya kebuah kitai deka belajar betul. Ketiga, cara ngajar cara ngajar orang bukai ngagai orang bukai. Cara kitai ngajar. Ya. Bekeni ke cara kitai ngemai jaku nya ngagai orang. Leka jaku ti nyungkak, leka jaku ti meransang, leka jaku ti meri harapan, meri pengadang. Amin. Amin. Ukai leka jaku ti ngasuh semengat nya tak lemi asai tak narit orang asai enda. Tang leka jaku ti nyungkak niri negi ukai ngeruntuh ngerubuh. Amin. Tang ngasuh semangat, ngasuh iman pengarap kitai nya diangkatka. Ingat, utai ke ditempuh kitai mayuh. Betul? Utai ke ditujah kitai kadang-kadang nya ujan, kadang-kadang nya panas, kadang-kadang nya duri, kadang-kadang nama nya bebatu. Amat enda? So enti leka jaku ti dipegai kitai nya udah meh nya tadi nya sapa ti ngasuh nya. Nah nama penyadi nya tadi nya. Enti naka nya utai disebut kitai naka nya utai ke diterima iya. Tang sebut enti kitai nemu iya nempuh nempuh penusah sebut dalam Tuhan kitai lebih ari menang. Amin. Sebut leka jaku nya. Padah kitai bisi masa depan dalam Tuhan. Amin. Sebut leka jaku pengharapan ngagai sida iya. Anang semina nyadi batu sandungan aja. Tang ambi batu nya nyadi batu loncatan ukai batu penekul. Amin. Tiap-tiap penanggul nyadi batu nama? Loncatan kitai ukai batu penekul kitai. Ngasuh iman kitai kering agi. Jaku Tuhan madah, beterima kasih ngagai utai ti nanggul kitai. Nama kebuah? Laban utai ti nanggul nya ngasuh iman nuan kering agi. Amin. Tang enti kitai tak ngajar ba kenya nya, oh nadai nya. Ke, ke nama agi chunto ti badas diguna kitai. Okey, pasal pemeri. Nama gerija nya tak minta duit aja-aja. Ya. Nama gerija nya tak mengumpul duit aja-aja. Ha. Enti kitai merening ba nya endang amat. Nama kebuah laban bejaku pasal pemeri, bejaku pasal the condition of your heart, the condition how uh, pasal bekeni ke gaya ati nuan, bekeni ke gaya pengidup nuan, bekeni ke gaya penumbuh nuan. Bisi orang ninga aku? Laban ti nu, gaya penumbuh kitai kitai meda pengamat leka jaku Tuhan nya. Wow. Enti aku meri Tuhan deka meri aku lebih agi. Ya, nya bejaku ke pasal ati iya ti matang. Ya. Enti ngurang ti bansa nya ti tepeda ke nya, lalu lebuh iya muka kerepai iya, nemu jaku kerepai? Nama kerepai? Ah, lumpit, okey. Lebuh iya muka lumpit iya, iya enda meda ke ke iya ke paling mit da mih dia. Iya meda iya ke hijau da mih iya. Wow! Nama ke hijau nya? Oh, purple nah. Oh, purple. Okey. Buka yang ni ke besai agi ku ya. Ya. Ni ni apa-apa tarik nah. Okey. Okey. Ni giga nya. Nama kebuah laban ia nemu prinsipnya. Laban enti enda nemu prinsip nya, nama jaku iya, jaku Tuhan madah, jauh iya ti be, be a cheerful giver. Jauh iya meri enggau ati ti gaga. Ai jadi nak meri ke orang meda aku tadi ga. Orang bukai semua bejalai ke mua, ngai jadi enda ga. Oh oh. Nah. Enda aku nyalah, aku kitai nyalah ke ketuai enda ngajar sida iya. Ketuai, kitai mesti ngajar. Amin. Amin. Haleluya. Sapa deka diberkat, ekonomi Tuhan meri ngagai iya. Okey. Nama agi okey ba teaching tu. Okey. Kitai bisi tiga chara kena kitai ngajar. Indah lebih agi ari nya mega. Okey bejaku kesaksian. Nombor satu bejaku pasal okey topikal. Mayuh agi topikal reti nya ramai jaku. Ya topik. Chunto topik, chunto pasal pemeri tadi atau ke pasal penginjilan kini. Mayuh kitai semina ngambi topik pia aja. Okey, manah tang anang tembu dia aja. Ya. Nombor dua, pasal book study. Okey, tu diajar hari dua sehari nya tang sehari tu aku ngasai manah tu diulang. Okey. Book study, book study chunto kitai ba hari dua belajar uh, lama udah book of what Ephesus. Okay, Ephesians. Okay, bisi di preaching kita mega. Now, cara nyedia kedua itik tu nak sebaka. Baka topiknya tadi, siti siti contoh pasal pasal nama tadi pemeri. Okay, kita semina ngambil pemeri aja. Nama reti pemeri, nama penguntung pemeri, nama kebuah ya pemeri. Enti bejaku pasal book study, kita bejaku pasal latar belakang bupnya. Okay, tuju sida iya nulis dia, nama kebuah, nama isi iya, kandungan iya. Amin. Betul? Pastor? Okay, pastor tu benung belajar dia tau bah. Ya, benung belajar book study. Okay. Cara kita medaknya. Ketiga, expository. Okay, begini ke kita um, ngambil contoh leka jaku pengerindu. Baka ni kitai ngajar enti iya bejaku pasal pengerindu? Expose iya, expository. Uh, uh, pengerindu mayuh macham reti. Pengerindu nombor satu, iya nya baka pengerindu bujang enggau dara. I love you, you love me. Okay. Kedua, pengerindu ti intimate agi, laki enggau bini. Enda ulih dikesama ke baka orang dara nya tadi amat enda? Betul enda? Okey, pengerindu laki enggau bini. Okey, bejaku pasal pengerindu ti bekaul enggau pangan diri. Ketiga, pengerindu baka ni dikumbai agape love, pengerindu ti uh, sacrificial love tauka pengorbanan, pengerindu ti pengabis iya, ti berani nyedia uh, nyerahka pengidup diri empu ketegal menyadi kitai nya tadi. Amin. Amen. Yes. Keempat, pengerindu, okey, baka kitai ke uh, uh, rindu ke menyadi kita, rindu ke apai indai kita, no, kita rindu kerana nya kita ibuh ke sida ya. Nya mega pengerindu, amat tak? So nya ulih di mayuh macam reti jaku nya. Faham tu aku? Now, ketuai mesti nemu handle utai tu. Hello. Bisi orang dia? Amin. Kita mesti nemu tu. Ya. But ni cara kami nemu dah pastor. Belajarlah. Nya kebuah kita belajar lama nak. Ha. Okey. Uh, belajar bekeni nyedia ke preaching kita. Ya, belajar. Nya kebuah kita bisi kelas Barnabas. Bala tindak. Okey, nari ngacau. Poin kedua. Okey, poin kedua. Pelatih kita itu jadi coaching. Nombor satu tarik nama kita itu mentoring, kita itu jadi nombor satu pengajar, kita ngajar ni ya, teacher. Okay, teaching. Nombor dua coaching, pelatih. Okay, berkeni ke ati pelatih dah. Ati te tegas, tang lemah lembut. Amin. Ati te nama tadi? Tegas, tang lemah lembut. Okay. Ati te tegas, okay, tu boleh munyi ku aku tadi. Prinsip tu boleh diambil kita ba, ba ruang bilik kita, ba pelayanan kita di Nindul. Kita mesti tegas dalam pengawak kita. Kita serius ngau utai ke kerja kita. Amen. Amen. Tang dalam kita ti seriusnya, kita ti tegasnya, kita mega lemah lembut. Lihat. Okay. Lemah lemah lembut. Erti jakuknya kita ngemai standard kita ngagai orang. Anang sekali nyukat diri empu lalu bekenyak kita kak nyukat orang anang. Kita mesti nama tarik. Ya, kita nemu raban kita empu. Penting, penting, penting. Nama jakuk Tuhan mada. Ngai nyadi nuan mere asik angat ngagai nemiak miat. Kak ai nyadi? Kak nyadi atau ke ngai? Kak nyadi nuan mere daging ngagai anak te baru tiga, dua tahun ngagai baru setahun? Kak nyadi atau ke ngai? Ngai. Nuan mesti nemu raban nuan. Kita mesti nemu raban kita. Amin. Amin. Kelala raban dirempu. Beranau tanya sidak ya. Ya. Amin. Nombor dua, nemu juluk ya ti ngajar. Okey, coach kita ti pelatih. Kita mesti nemu juluk dirempu. Nama juluk nuan ti jadi ke pelatih. Dekat medak orang ti latih nuan nyak mujul. Amin. Amin. Erti jakuknya ngemerat ke orang ti diajal nuan. Ibuah ke orang ti diajal nuan. Dekat medak setiap ikut sidaknya mujul. Ya, mujul. Amin. Lalu tok tanah orang ti mujul. Dengar. Tanah orang ti mujul ianya lebuh nuan nadai dia. Lebuh nuan nadai dia. Traveling kini sidaknya terus ke pengawak nuan dia. Erti jakuknya nuan sukses ngajar sidaknya. Nuan mujul ngajar sidaknya. Enti nak berkeni ke cara kita ikat bertambah dah. Ilik. Nadai jalainya ku tambi. Ya. Amin. Ketawa pas tapalan ku nyebut tambi. Seringnya. Amin. Ya. Dengar tu. Berguna, berguna, berguna. Juluk kita ngajar, ngambil ke orang ti ninganya mujul. Ngambil ke orang ti ninganya bertumbuh. Nyak ke buah juluk do ngajar. Amin. Amin. Okey. Ukai semina merik penemu ngagai sidak tang merik pengidup. Ukai semina merik penemu ngagai sidak tang merik pengidup. Amin. So nama agi pengawak ati pelatih dah. Ati pelatih ukai merik ikan aja tang merik gintik. Nama arti bida duit tu dah. Enti nuan merik ikan aja nemu habis dempak ya. Tanti nuan merik gintik ya nemu nuan madah ni chara nginti. Nemu reti empa leka jaku dua iti tu? Enti nuan tak meri iya baka nya aja, enda nemu iya nyediaka diri empu, baka ni ke iya nyediaka bahan, baka ni ke iya nyediaka leka jaku Tuhan, baka ni chara bekunsi. Keterubah iya lebuh iya bekunsi amat katat-katat nadai ngachau. Nadai ngawa. Okey. Tang nuan kan matih iya amat enda? Ya. Dinga tu, anang nuan ngereja semua utai. Nuan ngiring lagu, nuan ngambi orang, nuan preaching lagi. Padah ngurus pia, no no. Okey. Ya, mesti belajar mobilize. Mesti belajar ngempung laban ti enda dinga tu kenu ke orang madah. Enti nuan deka laju belanda kediri, enti nuan deka kering mayuh gempung bala raban kitai belanda begulai. Amin. So, dinga lebuh kitai ka belanda begulai, beri semua sida nya ginti. Mayuh agi ikan ulih kitai. Amat enda. Lebuh bala ketuai tu nemu nginti magang, naka meh ikan mayuh ulih kitai tu. Nibuh dipadah, sida empu ba usaha ngiga umpan. Lalu nginti. Aku arapka bala ketuai nemu silup jaku aku. Enti enda, nadai berubah kitai. Ya, nadai berubah. Pengawa pelatih. Coach tu tadi. Iya mesti bisi juluk. Okey, mesti bisi nama. Mesti bisi juluk. Nama kebuah iya mesti bisi juluk? Laban iya ina idup belama-lama bah. Sapa idup belama-lama diri ke jari? Nadai siku ne ya. Sapa nemu dunya tu dunya pinjau kitai? Okey. Dunya tu iya nya dunya pinjau kitai sementara. Lebuh kitai nemu dunya tu dunya pinjau, kitai mesti ngaga plan, ngaga perambu. Nama kebuah? Laban enti kitai enda ngaga perambu tu utai leka jaku datai ngagai orang nya. Enti iya nyadi, nyadi mah. Nama pengawa iya? Nasib aku meh. Nya takdir aku meh. Padah ngurus pia nadai jaku nya. Ya. Dini nya betakdir tadil nya. Amat enda? Ya. Nya alai kitai ngaga perambu. Nama ti ka dipeda kitai sepuluh taun ari diatu. Okey, nama ti ka nyadi enti kitai deka meda sepuluh taun ari tu. Bekereja kitai bepun-pun diatu, amat enda? Amat enda? Bisi orang ninga aku? Chunto, enti nuan tu chunto, nyadika chunto. Enti nuan deka meda sepuluh taun ari diatu, anak ti ba nuan nya ti diberi Tuhan ngagai nuan ngagai universiti. Nama pengawa nuan diatu dah? Ya. Pengawa nuan diatu, ya, nuan nabung betul. Nyediaka wang. Kedua nuan mega nyediaka anak nuan nya. Amat enda? Ya, nyediaka anak nuan nya ngaika nama pengawa ya. Ngaika tengah jala, tengah jalai lagi. Nama kebuah anak ku nya tumu enda enggau orang besandik nama? Radio sandia. Ya. Sedia ke iya pasal penting berapa penting pelajar. Enti nuan enda nyedia ke pasal penting pelajar, anak nyalah ke iya, nyalah ke apai. Laban apai enda nyedia ke anak, iya mina mina ibuh ke diri empu. Hello. Mai pastor pagi tu amat nadai hitam putih terus nah. Okey, mesti ngaga perambu. Padang urus pihak mesti ngaga perambu. Amin. Haleluya. Laban ti kita nak ngaga perambu, Dinga tu utai ke diatu nuan pedis nempuh ngiga pengawa. Nama enti bala ba renggat anak nuan kada ne pedis agi dah. Ya. Kitai mesti ngaga perambu. Gerija kitai deh. Nah, bejaku pasal perambu. Gerija kitai. Berapa lama ku bala ketuai ke kami berandau sampai berandau besampi lalu besampi. Okey. Ka numbuhka English Church kini ila. Ya, ka numbuhka English Church. Amen. English service. Ah, dia tu nu dekat sedekatnya, au timingnya. Nyangka sampi kitai bedau habis taun tu. Kitai bisi English service. Amen. Tempiak ke jari. Haleluya. Nya siti perambu. Tang lebuh ke numbuh ke nya, tak enggai nyadi aram kitai numbuh ke iya. Orang enda disedia, orang ke legi sapa ke datai dah. Amat enda. Sapa ti megai nampung pengawa dia dah. Okey. Tang juluk ati ka ngena Saturday, hari enam. Saturday. Wow. Ya. Hari enam pukul empat ngagai lima setengah. Kebuah iya nyebut lima setengah tu kebuah iya. Laban mayuh orang ti uh, bekereja kadang-kadang hari enam sida iya bisi dinner. Okey. Dinner company kini, dinner UPS kini hari enam. Okey. Okey, cukup lima setengah sida nyedia kediri sejam setengah kena sida nandan buak micu apa ke Ngambi baju ke amin. Cukup ga? Nah. Okey. Haleluya. Lalu si ya, hari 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 minggu nya mega. Hari mi okey, hari minggu, hari enam nya mega. Okey. Laban kadang-kadang dia tu kadang-kadang ba college, kadang-kadang orang ka nal ngaga hari minggu mega pengawa. Amat tak? College student? Amai enda? Ha. Okey, nak nemu nama-nama kebuah. Kadang-kadang bisi juluk mega orang tang kitai mega bisi strategi. Bisi orang ninga aku? So ingat ke tu nyangka hari enam. Okey. Timingnya ni maya kitai besampi nya aja. Baka bala elders ke udah bebincang begulai besampi, begulai enggau bala elders, bala ketuai. Ketiga nama agi pengawa pelatih. Pelan ke plan nyadi jemba plan nyadi jematan ngagai ngagai hari ti deka datai. Reti tu aku nya ngaga plan ti betul. Plan ti betul nya nyadi ke jematan ngagai masa panjai. Baka ti sebut ku tadi. Enti kitai deka meda anak kitai nya sekul sepuluh taun ari diatu ngagai universiti. Amen. Sepuluh taun. Enti eh sepuluh taun umur sida berapa? Kan orang ngagai universiti lebuh umur sida ya 19. Betul? Ya, 19. Artinya 10 tahun. Lebuh umur sida berapa? 9 tahun. Artinya primary school, betul? Lebuh sida agi primary school. Okey, kita deka meda anak aku tu primary school. Wow, pandai mai anak aku tu matematik, English pandai mai ne. Wah, nama ke aku ka meda anak aku tu ila nyin ngagai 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 uh, kini sebut kita. UKM ni UKM ni tu, okey. Diri UKM, USM, U ya. Nama anak MM lagi. Okey. UM. Ya, MU, okey. Kami nyebut kelia MU nya Universiti Malaya. Okey, okey Manchester United. Okey. ya. Nama pengawa kita tadi? Ngagai apai ti bisi kereja mimit. Okey, ngagai apai indai ti bisi kereja mimit, beli ke insurans ngagai anak lebuh sida agi biak. Bisi orang ninga aku? Ya. Lebuh sida agi biak, sida tebita lebuh umur agi biak kemari kami mayar 80 ringgit sebulan. Lebuh umur 18 taun, iya bisi How much mature? 30 over thousand? Ya, 30 lebih ribu. Ulih kena anjuang ya ngagai universiti. Nak ngena PTPTN. Ukai reti nya PTPTN nya salah, nadai nadai ku ngumbai nya salah. Okey. Kita ulih ngambi nya tang ti bala apai indai nya bersedia enggau cukup tadi, enda ga mujur. Amin. Amin. Bisa rindu aku. Ha. Amen. So reti jaku nya belanjawan ba ruang bilik deka dikemata ke kitai. Ya. Belanjawan ba ruang bilik deka ditemu. Okey. Tang ti bakih kitai nya enggau main 4D, enggau nginsap, enggau ngirup nama ti ka dibeli ngagai anak dah. Nadai utai kemisi kia tu ah nasib anak aku mah. Enti mujul mujul. Ha. Hehe. Ya, nasib ya mekenu ko. Amen. Nama agi? Nama okey. Okey, ke 10 taun ni udah nya tadi, okey. Ya nemu diri empu deka atau kena kekal belama iya. Ya deka ngiga penganti. Amin. Pelatih ti badas deka ngiga nama? Deka ngiga nama? Bisa udah ninga aku? Deka ngiga nama? Penganti. Okey, mesti deka ngiga penganti. Nya kebuah indah lebuh maya kitai ti ngerembai. Aku selalu nyebut temen setu. Baik uh, nombor dua nuan, nombor dua nuan. Okey, lebuh maya nuan ngerembai, nombor dua nuan kah ba nu, ba nu asalnya, nuan ba nol ti baru. Ya. Nama kebuah? Laban enti nuan ngereja nya, dia iya deka mujur lagi. Ya. Nombor tiga. Okey, bejaku pasal mentoring tu tadi, ngiring bala raban. Nombor tiga, kitai nyadi apai ngagai sida. Sebut, nyadi apai. Amin. Fathering. Okey. Anang ngembuan ati ti ati pengarah. Nama arti jaku pengarah? Mengarah aja. Ya, merintah aja. Tang mesti ngembuan ati apai. Nama bida ati pengarah enggau ati apai dah? Ati apai ibuh. Amat enda? Ati apai meri nama utai ke dikemisi iya. Ya, nama utai ke dikemisi iya nya diberi diberi ngagai anak iya. Okey. Iya meri nama utai ti dalam ati iya din. Iya mega enda meda enda meda pengelemi tang meda kebolehan anak iya. Diri jari apai ditu. Okey. Amen. Okey. Aku nanya apai. Kati anak kitai bisi pengelemi? Bisi enda ya? Amat enda? Kati ti lebuh iya ti lemi nya, eh dik ukai anak aku agi dik. Kati kitai baka nya? Lebuh maya ati pedis nyangka bisi kini tang tang enda enda amat-amat. Amat enda? Okey. Leka jaku nya. Ya. Tang utai ti ku aku tu, ketuai mesti ngembuan ati apai, anang meda pengelemi bala anak, tang meda kebolehan sida iya, potensi ti bisi ba sida iya. Angkat ke potensi nya. Amin. Amin. Anang kitai meda lebuh sida nya Lemi lalu dipadahka kitai nadai medi nya ila. Nya. Anang lebuh kitai meda sida nya manchal, hi baka kerak-kerak deh nya dah. Ya ya apai kerak. Ya. Enda ya, ya ngumbai anak eh kerak nya, ya apai kerak. Ya. Sida nya penuh enggau kerak nya lagi dah. Ya. Tauka anak enti anak nya enda pandai apu muntat amai deh enda enda baka orang bukai. Ya, ni iya smart. Ni iya pandai kadang enda iya muntat agi ari anak dah. Amat enda? Tang apai ti betul. Enti iya nemu anak nya lemi dalam pelajaran, tuition lah. Nadai duit kena mayar tuition, datai ngagai raban gerija. Sapa ulih nulung anak aku? Datai anang malu. Nah, tu tu open invitation ngagai gerija kitai. Bala anak ti ka belajar belajar uh, uh, nama belajar ngaga homework okey ngaga belajar kitai muka gereja nyangka ba ruang bilik baka nyangka ba bilik kita sekut-sekut mimit kini mayuh bala menyadi kini orang bukai kini gereja tu nadai orang Amin. Enti nadai entu mayuh ulih ba upis atas din. Ba atas din semina enda ulih. Nama utai tu dah? Enda ulih inggal. Pama belajar enggau nyadi mega inggal amat enda. Ka nyadi baka kedai Cina pama belajar. Enggai nyadi ne ya. Okay. So open invitation ngagai bala apai indai ditu. Enti kita nemu Ba bilik kita, okay, mayuh bala menyadi bukai nadai entu bisi ulih belajar datai kitu ka. Tang anang enda madah, anang suka ati keluar pansut, anang. Bisi atur kitai. Okay, mesti bisi atur. Enti iya keluar peneka iya masuk peneka iya ditutup kami nadai menemu iya lagi. Amai enda. Ujung ngiga iya lagi ni anak aku. Nya kena tutup dalam upis. Okey, mesti madah. Okey, laban ngai nyadi nadai atur amat enda. Ya, kitai mesti bisi atur. Mesti jam, mesti bisi. Ngambi maya ngambi mesti bisi. Ngambi mesti madah. Sapa ngambi enti nuan ngambi madah. Ngai ke nemu orang bukai ke ngambi, penyamun ke ngambi lagi dah. Amat enda. Ya diatu nyu bisi mayuh macam girlfriend, boyfriend lagi ngambi ngai nyadi. Ya, bisi orang ninga aku? Ha. Okey. ha, pastor mi pastor tu terus terang main ni. Okey. Okey, dinga tau. Mesti open invitation. Okey. Nama agi ati nyadi apai, anang nyadi hakim tang nyadi pengemetul. Okey, padang urus pia anang nyadi hakim. Tang nyadi nama? Nyadi pengemetul. Okey, dalam kitai ti nyadi ketuai, anang-anang sekali ngembuan nyadi hakim. Kitai tu mayuh pengelemi, sapa nadai pengelemi? Amat enda? Tang dalam pengelemi nya, kemetul ke enggau pengasih Tuhan. Amin. Kemetul ke enggau nama? Pengasih Tuhan. Ya, pengasih Tuhan. Okey. Apai penuh enggau pengasih. Okey. Apai mesti penuh enggau pengasih. Padah ngurus pia, penuh enggau pengasih. Nama reti jaku definasi pengasih dah? Love conquered the multitude of sin. Reti nya, pengasih ngalahka bukit dosa. Reti nya, enda meda pengelemi. Pengasih ibuh, pengasih ngangkat, pengasih nyadika peransang. Ya, enti nadai pengasih, ka iya semak endur nya enggai mih akia. Enti iya bisi pengasih, jauh endur nya dilawa iya meh. Okey, pengasih. Apai mesti bisi pengasih. Nama agi, pengasih nyadika peransang ngangkat sereta ngajar orang bukai. Apai mega mesti bisi hari, anang madah nadai hari. Okey, nya kebuah dalam house group kitai, kitai bisi limit anang tentu mayuh. Ya, ruang uh, uh, nama kebuah awak ke kitai mengkang bisi hari ngagai raban kitai. Bisi orang ninga aku? Okey, awak ke nama tarik? Bisi ari ngagai raban kitai. Kitai mega bisi strategi kitai madah enti enda jauh ari rumah nuan, awak ke enggau orang ti semak agi. Nama kebuah laban enti enda nuan nyebut datai kitu wai nadai ari aku. Nya kebuah iya kelimpah agi ari ekonomi. Rega minyak diatu mal. Okey, nya alai giga ba endur ti semak. Okey, endur ti semak. Okey, pengasih nyadika peransang. Oh, oh, okey, nya tadi. Apai mega bisi mesti bisi hari. Apai anang ngaga dalih. Padah enggau sepiak anang ngaga dalih. Ya, anang ngaga dalih. Okey. Tang dalam tu kitai mesti bisi strategi kena kitai efektif, bekesan, kena kitai ngatur pelayanan ti dijaga kitai nya. Ya. Nama agi apai mantu tauka ngiring sida milih pemutus atau ke ngaga pemutus runding ti betul. Amen. Amen. Dinga tu, orang ti dikemata ke kitai penuh enggau penanggul. Amat atau kena. Ya, nya alai suba aku nyebut tem satu gerija kitai baka hospital. Ya. Gerija kitai baka training training nama? Training center kena kitai train orang. Gerija kitai mega kena kitai commission orang reti nya nama? Ngemeransang sida iya, nganjung sida iya ngagai pelayanan. Amin. Amen. So semua utai tu bepun ba ketuai. Nya alai ba praise and worship team. Ba praise and worship team kitai meri okay, drum siti department, siti ketuai, keyboard siti ketuai, bass guitar uh, Okay, backup singer enggau orang ti ngiring sida iya bisi ketuai dari empu. Nama kebuah? Laban sida iya nemu pangan diri, pemeri pangan diri. Amen. So orang ti baru sida iya diasuh meransang sida nya ngau. Bisi orang ninga aku? Meransang nama tadi? Ngasuh sida nya enggau. So, apai, nuan ngiring sida iya. Amin. Ngiring sida iya milih utai ti betul. Ya. Lalu ngena leka jaku pengadang ulih bisi peluang enggau liat ati. Anang leka jaku Leka jaku ti nekul, te muntan, tak mutus ke nadai utai nya, nadai harapan agi nya, anang sekali-kali baka nya. Ya. Bisa ri ninga aku? Amen. Laban dalam Tuhan bisi harapan. Padang urus pia. Dalam Tuhan bisi harapan. Amen. Okay. Now, um, Aku tadi ningat madah bisi bisi gamal gamal uh, ari Singapore sehari nya dia nadai. Nadai okey nadai macam. Okey, utai ke deka ditayang ke aku iya nya tu kisah benar. Kisah benar pasal siku anak tu nyadi ba Singapore. Okey. Tu nyadi ba Singapore. Okey, sebedau ke nyedut nyebut Singapore, nu datai ngagai aku tu siti da kisah nyadi ba Kuching. Kisah nyadi ba Kuching, apai iya bebini baru. Uh, uh, ninggal ke indai iya. Apai iya ninggal ke indai iya. Indai iya bebini baru. Belaki baru. Belaki baru. Iya bisi anak ke ditinggal ke iya tiga iku. Tiga itu iku tu di di dijaga oleh aki iya enggau ini iya. Dua iku pandai belajar ngagai Kuching kitu. Cerita iya raban ni baka nyebut kitai nemu nya okey. Raban gerija Kuching lalu ngambi iya ngemata ke iya diau enggau sida iya dua iku nya. Ya, dua iku nya diau enggau sida iya. Terus mujur belajar. Mujur belajar. Siku nyadi pastor. Siku nyadi businessman. Bini siku indu misi. Bini siku pengajar. Diatu. Anak mujur diatu. Diatu kitai Kuching ditu. Bah. Enti nya tadi nadai orang ibuh ke iya. Nama penyadi dah? Aki dinga aki enggau ini tadi nyaga. Nai ah. Mujur tu kena. Ya. Okey. Mayuh orang nemu tu. Mai bala kita ditu tang ku nendu enda ulih nentu dari anau. Okey. Ba Singapore tu. Nat apai indai iya bisa apai indai nadai nai ah. Nadai apai indai. School nadai mujur nama kebuah nadai duit tang cikgu ngambi berat meri iya tuition personally ngagai iya ibuh ke iya. Beri belanja manda cherita ti panjai diatu anak ti nadai apai indai diatu iya nyadi manager nyadi businessman. Ya. Anak, mayuh utai ka nekul kita ka mansang. Amat enda? Bala apai, mayuh utai ka nekul bala anak kita nya deka mansang. Mayuh utai ka nekul, mayuh, mayuh. Utai ka nekul nombor satu, emosi kitai. I love you, you love me. Anang belap-lap sebedau datai maya iya. Lagi lap motor kitai. Nama penyadi enti iya lap? Nemu jaku lap ne ya. Dua iti empa jaku lap dah. Enti iya motor lap lalu tinggal dia iya enda ulih bejalai baru. Ya, tang apai mesti dinga tu. Apai mesti meri leka jaku peluang ngagai sida iya. Amin. Amin. Apai meri mesti meri leka jaku pengadang, leka jaku ulih, leka jaku bisi peluang, leka jaku mesti liat ati. Amin. Amen. Amen. Pia mega apai dinga tu. Ukai semua bala anak kitai bisi pemeri pandai belajar. Amat enda? Bisi mega bala anak kitai pandai ngaga waya. Wiring. Mega kebolehan. Amat enda? Ulih sida mujur ngereja nya? Ulih. Mayuh orang mujur ngereja nya bah. Okey, ukai semua ba ba pendidikan. Tenti sida iya diring dalam semua utai, nama-nama utai ke dipegai sida iya, nama jaku orang putih, whatever they turn become gold. Nama-nama utai dipegai sida iya nyadi emas. Reti nya nyadi nyau diberekat ba. Nyau diberekat. Nya jaku semak nya. Ukai tak ukai tak amat-amat pegai pum nyadi nyadi ma pum nya ukai baka nya ya. Nya istilah jaku aja. Amin. Reti nya utai ke diberi ngagai iya, iya deka mujur. Amin. Simpul jaku aku. Dinga tu. Dalam apai ti betanggungjawap, ingat kitai bejaku pasal mentoring pagi tu. Jaku pasal mentoring nya pelatih deka diansah kering mimit mih adah. Tang tanggungjawap apai, dinga tu, apai, lebuh kita amat-amat apai enggau ketuai, tiap-tiap ketuai, bepegai ba prinsip tu, pemujur deka diasaika nuan, pemujur deka diasaika orang ti diibun nuan, pemujur deka datai ba generasi nuan. Nya ke nya baru nuan deka enggau nyadi penampak enggau garam meri pangka ti besai ba maya nuan ti idup. Lebuh nuan ninggalka dunya tu, leka jaku kayak well done my good and faithful servant. Amin. Lebuh nuan ninggalka dunya tu, okay, manah amat ko Tuhan madah anak ti dikerinduka aku. Amin. Haleluya.